إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ШолгӀа жуз, шолгӀа сурат, сурат Аль-Бакъара, 224-гӀа аят. Сийлахь волу Дала цхьаллиг цхьа хӀума ца дуьту, тидам ца беш вайн дахарехь, дуьненахь а, эхартенахь а оьшург долуш а. Вай адамаш хиларх тера, вай сий, пусар хиларх тера. Масала, Дала боху: «لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم». Ша адам кхоьллира уггар хазачу куьцехь. Цо хӀун гойту аьлча, адам хазачу куьцехь ду, шен хаза бӀаьрг, цӀоцӀум, куьг, ког, шен хила езачехь маз, мес, лег, шайолу хӀума шен-шен меттехь йолуш. Гуттар а хазачу куьцехь кхоьллина адам. Цундела Ӏеламчу нехан юкъахь къовсам бу, масала, стага зудчуьнга аьлча: «Ас хьо йитина, нагахь санна хьо хаза яцахь, батталла», аьлча, йитина лору яра. Цхьаболу Ӏеламнаха и масала йитина ца лору боху, хӀунда аьлча бутт ирча болу дела адамал. Аьлча, адам цул хаза цхьа хӀума яц. Нагахь санна алахьа, ас хьо баттал ирча ялахь йитина аьлча, тӀаккха йитина лорур дац иза, амма хьо баттал хаза ялахь, тӀаккха йитина лорур ду, хӀунда аьлча баттал хаза ю. Аьлча массо а адам баттал хаза ду. Цу кепара нагахь санна стага алахьа, ас хьо баттал хаза ю, хаза яцахь юьту аьллехьа, и баттал хаза ю, иза йитина лорур ду боху. Цо хӀун гойту аьлча, адам массо а хӀуманел хаза хилар. «لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم», ша адам кхоьллина боху Дала гуттар а хазачу суьртахь. Цу кепара вайна ма хаъара, АллахӀ Дала адам кхоьллина ду шен куьйгаца. Цо гойту адамийн сий хилар. Адамийн сий хилар. Вай хьалха ма-дийццара, АллахӀ Дала кхоьллина кхо хӀума ю шен куьйгаца. Царах цхьаъ иза адам ду. ШолгӀаниг и Фирдовс ю, кхоалгӀаниг иза Таврат ду, Муса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, доьссина долу. Цо хӀун гойту аьлча, уггар тоьлла ялсамани Дала шен куьйга йина, цундела уггар тоьлла, уггар хаза ю и масала. Иштта-м цхьа шеко йоцуш шена лаахьа хаза хила аьлчахьана и хаза хир яра. Делахь а цуьнан сий деш, уггар тоьлла ялсамани шен куьйга йина Дала шена лаамехь, шена луучу кепара. Оцу кепара адам Дала шен куьйга кхоллар хӀун бахьана ду аьлча, и массарел, массо а хӀуманел а сийлахь хилар. Кхечанхьа деана хьадис ду, ша шен сийлалло, шен возаллора, и адам а дуьнен чохь а, эхартахь а юуш, молуш, зударий балош, тӀедухуш хуьлуьйтур ма ду, цуьнан санна сий долуш цхьа а хуьлуьйтур ма вац. Адамийн санна сий долуш цхьа хӀума хуьлуьйтур яц ша. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала оццул чӀогӀа сий долуш кхоьллина ду и адам. Цу кепара и ша адам шен адамаллах дӀа ца далийта, Дала цунна хӀиттийна дозанаш ду. Аша зуда ялочу хенахь иштта яло еза шуна. Аша йита езачу хенахь иштта йита еза шуна. ЦӀийнан да веллехь зудчо хӀара дан деза шуна. ТӀаккха хӀокхул догӀу шуна, тӀаккха хӀара ду шуна, хӀокхул тӀех ма довлалаш аьлла. Дала диттина дозанаш ду, Дала хедийна хьукмаш ду. Цо хӀун гойту аьлча, и дозанаш деттаро эцу адаман сий гойту. Нагахь санна диттина дозанаш дацахьара, и адам акхарох тера хир дара. Шена луучу кепара лелаш, шена луург деш, шена луучуьнца Ӏаш. Амма иштта дац адам. ХӀара мегаш ду хьуна, хӀара мегаш дац хьуна. Цо хӀун гойту аьлча, церан сий хилар, церан вовшийн ларам хилар, церан ша уьш лоруш хилар, шена уьш безаш хилар гойту Дала. Царел лакхара шена цхьа хӀума хеташ ца хилар а гойту Дала. Цундела Дала мел жима хӀума ца дитина вай хьакхалуш долу терго ца еш. ХӀара хӀума иштта делаш, иштта ма делаш, иштта хилийталаш, иштта ма хилийталаш ца олуш. Цундела хӀокху меттехь Дала хӀинца буьйцу зударий шайн цӀийнан дай белла болу. Йитина йолу зуда, масала, кхузза цӀанъяллалц Ӏан еза, цхьайолу зудчунна иза кхаа баттал совнах а йолу, цхьайолу зудчунна кхо бутт хуьлу, цхьайолу зудчунна кхаа баттал кӀезиг а хир ду иза. Амма йитина йолу зуда кхузза цӀанъяллалц хила еза. Шен цӀийнан ден цӀа Ӏа иза кхузза цӀанъяллалц. Амма хӀулъ хиллехьа, аьлча зудчо ша йита аьлла йитинехьа, Цигахь иза цхьа ус цӀанъелчхьана ер ю, шен дӀаяха а мегар ду и халкъ хиллехь. Амма йитина йолу зуда шен цӀийнан ден цӀахь Ӏийр ю, кхузза ша цӀанъяллалц. Иза кхаа баттал алсам, кхаа баттал кӀезиг хила там бу. Амма шен цӀийнан да велла йолу зуда, и мел Ӏан еза? Иза Дала хӀун меттахь аят чохь схьадуьйцу. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Шайн цӀийнан дай белла болу зударий, боху Дала, уьш Ӏа собар деш, чуьра ара а ца бовлуш, бохург ду иза. Шен цӀийнан ден хӀусаман чуьра араер яц иза, цхьа баккъал бахьана дацахь. Бахьана хӀун ду? Цхьа яам эца араер ю иза, дарбан цӀийне яха араер ю иза, шена дарба дан, лоьра тӀе яха. Доцца аьлча, баккъал доккха бахьана хила деза-кх цуьнан, ца яхча ца йолуш, ара ца яьлча ца йолуш. Эцу хьолехь араер ю иза. Амма вуьшта кхин бахьана доцуш араер яц иза, хьарам ду цунна. Масала, сагатделла мохе араяла, нахе хабар дийца, гергарчаьрга яха, иштта араер яц иза. Араер яц и оццула и цӀийнан ден сий лардеш, ша доьзалхочохь ю яц хьожуш, Ӏийр ю иза шен цӀийнан ден цӀахь, أربعة أشهر وعشرا, 4 баттахь, 10 буьйсанна а, аьлча 10 де буьйсанна а. ЦӀийнан да велла йолу зуда, Дала боху, шен цӀийнан ден цӀахь Ӏайла иза, чуьра ара а ца йолуш, цхьа баккъалла доккха гӀуллакх дацахь, 4 баттахь, 10 дийнахь буса а. فإذا بلغن أجلهن, юха и 4 бутт 10 де дӀадаьлча, فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف. ТӀаккха царна цхьаллиг цхьа къа дац, боху Дала, цара шайна луъург дан шайн догӀмашца мегаш долчу агӀор. И бохург хӀун ду? ЗагӀало дийца, кхечуьнга маре яха, 4 бутт 10 де даьлча, мегар ду цунна. И, масала, вай цхьа вай Ӏадаташ ду, масала, цӀийнан да веллехь шарахь Ӏан езий, я да веллехь шарахь Ӏан езий бохуш. АллахӀ Дала хӀоттийна хьукам дац иза. АллахӀа хӀоттийна долу хьукманна дуьхьал ду и хьукам. Нагахь санна шен гергара веллехь, кхаа дийнал буса совнах мегар дац цунна Ӏан. Аьлчи, لا يحل, бо Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьанал ма дац, цхьаллиг цхьанна шен хьадисехь, шен гергара цхьаъ веллехь, кхо де буьйсий совнах Ӏан, тезет латта. Тезет кхаа дийнал буьйсанна совнах латто мегаш дац шен гергара цхьаъ веллехь. ЦӀийнан да велла йолу зуда йоцчунна. ЦӀийнан да велла йолу зуда, цо шен тезет латтор ду, аьлча ша доьзалхочохь ю яц хьоьжуш, 4 баттахь, 10 дийнахь буса а. И 4 бутт 10 де дӀадаьллачул тӀаьхьа цунна мегар ду боху Дала, кхидӀа шен луъург дан шен дегӀаца мегаш долчу агӀор, Ӏурфехь, шайн Ӏадатехь, аьлчи маре яха мегар ду цунна. Я зало тӀелаца мегар ду цунна. Иза хьанна ду боху Ӏеламчу наха, нагахь санна иза доьзалхочух яцахь. Амма цӀийнан да велла, и доьзалхочух ю. ТӀаккха цунна маре яха мегар ду, ша и доьзалхо ван ма вина. Цигахь тӀаккха 4 бутт 10 дийнахь Ӏийр яц иза боху тафсирехь. Ибн Касиро боху, Дела реза хуьлийла цунна: وهذا الحكم يشمل الزوجات المدخول بهن وغير المدخول بهن بالإجماع. ХӀара хьукам ду зударшна тӀехь цара лело дезаш, аьлча шайн цӀийнан дай беллехь, 4 баттахь, 10 дийнахь буса шен цӀийнан да дӀакхелхинехь, веллехь, и хан ларъеш Ӏа безаш бу и зударий, шайна чу уьш баьхкина балахь бацахь. Аьлча, масала, зуда ялийна, амма и йолчу чу вахале велла иза, я дӀакхелхина иза. Я и йолчу чу вахана иза, велла и, дӀакхелхина иза. Иза 4 баттахь 10 дийнахь Ӏийр ю. Амма доьзалхочохь йолуш йолу зуда, иза и доьзалхо охьавиллачхьана кхидӀа маре яха мегар ду боху цо шена лаахь. والله بما تعملون خبير, боху тӀаккха Дала и аят чекхдоккхуш. АллахӀ ва ма ву баккъалла а хууш, Аша лелош дерг. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, ша шуна хӀиттийна долу и дозанаш, шена хууш ду шуна аша уьш дохадахь ца дохадахь, лардахь ца лардахь. Цундела аша нагахь санна и дозанаш ша тоьхна долу аша лардой, доха а ца дой, шуна ял хир ю шуна, эхартахь даржина хьала а девр ду шуна. Амма нагахь санна ша и тоьхна долу дозанаш аша лар ца дой, тӀаккха шуна къа хир ду шуна, шу жоьпаллехь хир ду шуна. Ша шуьгара жоп доьхур ду шуна, боху Дала. وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن, боху Дала иштта. Сурат ТӀалакъ чохь. Амма доьзалхочохь болу зударий буй, битинарш. Церан хан ю, шаьш и доьзалхой охьабахккалц. Доьзал винчул тӀаьхьа цу зудчунна тӀаккха мегар ду маре яха. Ша цӀийнан да кхелхина волу зудчунна биъ бутт юханехь 10 де хӀунда аьлла хьуна аьлча, и доьзалхочохь ю яц хьажа. Юха кхин 10 де хӀунда тӀетоьхна боху Ӏеламчу наха, гуттар а чӀогӀа бӀаьрг бузархьама баккъал юй те и доьзалхочохь аьлла. Цу биъ баттахь гучу ца далахь, амма цу 10 дийнахь кхин дика гучудер ду иза, баккъал ю яц аьлла, дог токкха хилархьама, баккъала бӀаьрг бузархьама, хӀа, доьзалхочух яц хӀара аьлла. ХӀунда аьлча, масала, и хан дӀаяьлли, и кхечуьнга маре яхахь, и доьзалхочух хилла хиллехьа, цигахь деш дерг зулам хуьлу вай тӀаккха. Масала, и доьзалхо доцучуьнгара, шолгӀа маре яханчуьнгара вон мотт там бу. Ткъа мегаш дац шен да хийца. Шен да хийца мегаш дац, масала, хьан да доре а волуш, амма хьан да кхиниг ву алар, иза неӀалт долуш хӀума ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь ма-аллара. Цундела баккъал дог токкха хилархьама, кхин биъ баттанна кхин 10 де тӀетоьхна, и доьзалхочохь ю я яц хьажа. Валлаху аӀлам. Амма Джалалайн тафсири чохь боху: «أربعة أشهر وعشرا», биъ бутти 10 де Ӏийр ю иза шен цӀийнан да веллехь. «من الليالي» аьлча, буьйсий де доккхур ду цо. «وهذا في غير الحوامل، أما الحوامل فعدتهن أن يضعن حملهن», боху Джалалайн чохь. Амма хӀара дара доьзалхочух йоцчун. Амма доьзалхочух елахь, боху Джалалайн чохьа, и доьзалхо охьавиллалц Ӏийр ю иза. Иза тӀаккха биъ бутт 10 дийнал алсам хила там бу, кӀезиг хила там бу. Алсам хила там бу, кӀезиг хила там бу. Масала, цӀийнан да дӀакхелхина я велла, иза доьзалхочух йолу цхьа бутт бен бац. Аьлча иза тӀаккха бархӀ баттахь Ӏан езаш хир ю. Биъ бутт 10 де даьлча, маре яха йиш хир яц цуьнан. Иза ша доьзалхо охьавиллалц. Я, масала, и доьзалхочохь йолу бархӀ бутт хан ю, амма цӀийнан да велле цуьнан доьзалхо дуьнен чу валале. ШарӀехь иза цхьа бутт баьлча цо доьзалхо, масала, охьавиллар ву. И доьзалхо цо охьа ма виллина, иза биъ баттахь 10 дийнахь Ӏийр яц, иза шарӀехь маре яха йиш хир ю. Цу кепара тӀаккха хӀун гойту, хӀара биъ бутт 10 де хьанна ду, хӀара биъ бутт 10 де ду, ша доьзалхочух ю яц ца хууш йолу зудчунна. Амма юй хиъна билгал даьлча, иза Ӏийр ю, доьзалхо охьавиллалц маре ца йоьдуш. Доьзалхо охьавиллинчул тӀаьхьа шен цӀанъелла маре гӀур ю иза. Валлаху аӀлам. «فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف». Иштта царна юханехьа шен и хан дӀаяьлча, я доьзалхо охьавиллина хуьлийла цо, я биъ бутт 10 де дӀадолийла цуьнан, тӀаккха цунна цхьа а хӀума дац шен дегӀаца шена луъург дан мегаш долчу агӀор шарӀехь. Ибну Касира цу хьолехь хӀун боху: «هو النكاح الحلال الطيب». Иза маре яхар ду боху, хьанал долчу кепара, Дала магийначу долчу агӀор. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гайтина долчу суннатал. Валлаху аӀлам. КхидӀа хьадуьйцу сийлахь волчу Дала: «ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم». Амма, масала, хьуна хууш ду, и доза зуда йисина юй, цӀийнан да дӀакхелхина цуьнан, велла цуьнан. И шен Ӏиддатехь хьоьжуш ю, шен хан йоккхуш ю иза. Хуьлийла иза доьзалхочух, шен доьзалхо охьавиллалц Ӏаш, я и биъ бутт 10 де доккхуш хуьлийла иза. Шуна хӀумма дац шуна, боху Дала, цхьа хьовзийна Хабар дахьийта цунна тӀе. Масала, дера зуда ялор йолуш ма вара со, яло зуда лоьхуш ву со, аьлла, цхьа иштта хьаьвзина къамел дахийта. Нийса къамел дахийта мегар дац. Хьо соьга йогӀур юй хьан хан дӀаяьлча, аьлла, иштта хабар дахьийта мегар дац. Иза мегар дац. Я шайн даг чохь лачкъа дина и езал мегар ду шуна и яло. Делахь и паргӀат яьлча ялор яра ас, шен Ӏиддат дӀаяьлча, шен хан дӀаяьлча ялор яра ас аьлла, даг чохь а хилийта мегар ду хьуна иза, я цхьа хьаьвзина цунна тӀе къамел дахьийта мегар ду хьуна. Зуда ялор йолуш вара со, яло зуда хилча, каро зуда хилча аьлла, цхьа хьаьвзина къамел дан. Амма хьайн хан чекхъяьлча хьо соьга йогӀур юй, иштта ала мегар дац. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. АллахӀана хиира, шуьгахь собар доцуша, сатоха собар доцуш, аша хӀумаш лелор дуй. Цундела шуна и къа ца хилийтархьама магош ду ша шуна боху. Амма къайлаха тӀе хабар дахьийтий, хьо яьлча ас хьо ялор ю хьуна аьлла, мах ма белаш боху Дала. ХӀунда аьлча Далла довза ма девзийта ша кхоьллина долу адам, къайлаха хӀилланаш цо лелор долу дела. Масала, нахана юккъахьа хӀумма а ца хоуьйтуш, хьалхе ас хьо ялор ю аьлла, шад муха бийр бара цо? Хьан хан чекх ма яьллина суна хьан хаийталахь, вайшимма кхидӀа дан дезарг вайта везарг тӀе а вайтина, мах бина, хьо ялайна чекхдоккхур ду хьуна аьлла. Къайлаха цигахь цуьнца барт ма белахь боху Дала. И мегар дац хьуна. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء боху, амма шуна цхьа а хӀума ма дац, зударшна тӀе дуьхьал хабар дахьийтар царна, захало хьокъехь боху, التعريض أن تقول إني أريد التزويج وإني أحب امرأة من أمرها. Алар ду боху Ибн Касиро. Аьлча иза ду, зуда ялор йолуш вара со хилча, лоьхуш ву со аьлла, иштта цхьа хьаьвзина къамел дахьийтар цунна тӀе. Амма къайлаха цунна тӀе захало ма дахьийталахь боху Дала, хьо соьга йогӀий, вайшимма барт баьхьа, хан чекх ма яьллина, хьо ялор яра ас аьлла. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. Я шу чӀагӀ ма лойла, боху Дала, я аша барт ма бойла, мах ма бойла, иштта и ялор хьокъехь, цуьнан хан чекхъялале. Ибн Касир муха боху: ولا تعقدوا العقد بالنكاح حتى تنقضي العدة. Цу и ларъеш йолу хан юй, доьзалхочух хуьлийла иза, шен доьзалхо охьавиллалц ларъеш йолу хан. Я вуьшта биъ бутт итт де доккхуш хилийла иза, ша доьзалхочух ю яц хьожуш. И хан йоккхучу хенахь къайлаха барт ма бойла аша, аьлча мах ма бойла аша. Цуьнан хан чекхъяллалц собар дойла аша, боху Дала. ХӀунда аьлча хаза хӀума дац иза. Шуна юкъахь хаза хӀума дац иза. ГӀиллакхехь дац иза, оьзда дац иза, боху Дала. Масала, доьзалхочух йолушехь, доттагӀа доьзалхочух ю иза, цӀийнда велла хиларх. Цуьнца мах ма бойлахь, боху Дала, хаза хӀума дац иза. Доцучунах шен хилла долу хӀума цуьнах паргӀат ялийта и зуда, боху цо. Шу адамаш ду, шу хьекъал долуш, кхетам болуш. Цундела и хӀуманаш ма леладойла аша. ЦӀена чекхдолуьйтийла аша, собар дойла аша, боху Дала. Цуьнан хан чекхъяллалц. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. Хаийла шуна, баккъалла АллахӀана хаий, шу дегнашкахь дерг, шу кийрошкахь дерг, аша лечкъош дерг, АллахӀана хаий, хаийла шуна. Цундела ларлолаш шу цуьнах, боху Дала, шех ларлолаш. Аша ша магийна доцург дахь, ша и дӀаяздеш ву шуна, ша хӀумма дицлуш вац шуна, ша шуьгара жоп доьхур ду шуна. Ша шуна хьарам диний, и зуда паргӀат яллалц мах бан мегаш доцуш. Ша хьарам диний шуна, и зуда паргӀат яллалц цунна тӀе нийса захало дахьа йиш йоцуш. ТӀаккха ша и хьарам динарг ларделаш, и цхьа жима хӀума, пайда боцуш хӀума хетий, гӀалат а довлий, къа ма делаш, боху Дала. Шена хаьа хьуна шу дегнашкахь дерг, аша еш йолу ойланаш шена евзаш ю шуна. واعلموا أن الله غفور رحيم. Иштта хаийла шуна, АллахӀ вуй къинхетаме. Нагахь санна аша хьалха лелийнехь и тайпа хӀума, я муьлхха цхьа кхин хӀума а даьллехь, мегаш доцуш долу, и хӀума аша Ӏаддуьтийла, цуьнах тоба дойла аша, тӀаккха аша тоба дина долу муьлхха къа ша къинхетаме а ву, гечдеш а ву шуна. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا, боху Дала. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, элира шен къомега: Делегара шайна гечдар деха, Дала гечдеш ду шуна. Дуккха а гечдеш верг ву шуна иза. Цундела ша магийна доцург аша динехь, шегара гечдар деха, ша шуна гечдийр ду шуна, ша гечдеш верг ву шуна. Цундела, амма ша тоьхна долу дозанан тӀех а ма дуьйлийла шу. Дала цу кепара хӀара хьукмаш дахкийтина вайна, вай адамаш хиларх терра, вай акхарой ца хиларх терра, хьарам дерг, хьанал дерг, цу кепара Дала вайна довзийтина, яло муха еза, йита муха еза, йохкар-эцар муха лело деза, вай адамаш долу дела, вай хьекъалца ойла еза. Цундела муьлхха хӀума динца дуста деза, муха яло еза, муха йита еза. Иза хьо иштта хилахь, дуьненахь беркат хир ду хьуна, эхартан дийнахь АллахӀна хьалха юьркӀай хир ву хьо, ялсаманехь даржехь хир ву хьо. ТӀаккха кхин хӀума гойту хӀокхо: ялор, йитар, яхийтар, ша долу хӀума Дала ша бохучу кепара шен хьукмехь хилийтар. Мегар дац АллахӀан динехь доцуша кхечу динехь я кхечу хьукмехь яло я яхийта. АллахӀан динехь долуш кепара бен бусалба стаг, бусалба зуда вовшах кхеташ дац. Цуьнан кепара Дала бохучу кепара бен ялийча бен я зуда ялалуш яц, Дала бохучу кепара йитча бен я зуда йиталуш яц. АллахӀ Дала магийначу кепара яло еза, АллахӀ Дала магийначу кепара йита еза. Нагахь санна АллахӀан хьукмаца доцуша, кхечу хьукмаца я ялийнехь, я йитинехь, иза ялийна хир яц, иза я йитина хир яц. Амма АллахӀан хьукам доцуш кхин хьукам леладар, иза даккхийчу къинойх къа ду, дин чуьра аравоккхуш. Валлаху аӀлам. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.